Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala nikmatil iman wal islam wal hidayah wa kafa biha ni'mah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah puji syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala bilih kita wonten dalu menika saged bermuajahah di majelis ingkang mulia menika. Kita duduk kita niati iktikaf wonten masjidipun Allah Subhanahu wa taala, sekaligus kita bertolabul ilmi tempat ingkang mulia nggih menika Baitullah utawi rumahipun Allah nggih masjid menika. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, boten kesupen salawat salam kita sanjungaken dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah uswatun hasanah kita, suri toladan dhateng kita sedaya, dan semoga kita termasuk golonganipun hambanipun umatipun ingkang mendapat syafaat di yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita tasih dipun paringi nikmat kesehatan, nikmat iman, nikmat yang terbesar yang ingkang dipun paringkan Allah dhateng kita sedaya. Maka monggo iman kita menika kita jaga, kita rawat sampai nanti akhir hayat kita. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kita menika meninggalkan dunia menika tanpa membawa keimanan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, wonten dalu menika kula badhe lajengaken kajian kita nggih menika surah Al-Baqarah. Wonten pertemuan yang lalu kula sampun ngaturaken bilih menjelaskan tentang tiang-tiang ingkang punya sifat sabar. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Terus kita niku dipun perintahaken oleh Allah untuk bersabar sebagai penolong kita, salat sebagai penolong kita. Tiang sabar menika kalau rumiyin kula aturaken bilih tiang sabar menika balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Tiang menika badhe dipun masukaken surganipun Allah tanpa min ghairi hisab, tanpa hisab. Terus balasan tiang ingkang ketika nggih kita menika tiang sabar. Sabar menika sabar ketika kita menika menjalankan perintah Allah. Sabar ketika kita menika nebihi sedaya laranganipun Allah. Sabar ketika kita menika ditimpakan ujian oleh Allah. Nah, tiang menika menawi sabar, balasanipun tiang menika badhe dipun masukaken surganipun Allah min ghairi hisab, tanpa dipun hisab. Ateges langsung dipun masukaken surganipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng balasan malih tiyang sabar menika tiyang menika badhe dipun bangunaken istanah wonten surga nggih menika naminipun Baitul Hamdi. Nggih. Dados dipun paringi istilahipun anugerah berupa istana di surga
naminipun Baitul Hamdi. Itulah balasan tiang-tiang ingkang sabar. Memang sabar menika mudah diucapkan, tetapi nggih susah untuk niku nak mboten terbiasa, mboten kita latih hati kita, tentu sabar menika menjadi berat. Nggih. Kula lajengaken surah Al-Baqarah 158. Nah, menika Allah ngendikaken A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha 'alaihi ay yatawwafa bihima. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah, innas safa wal marwata min sya'airillah. Terus antara bukit Safa lan Marwah menika adalah bagian dari syiarnya agami Allah Subhanahu wa taala. Nembe kemawon jamaah haji umat Islam, sebagian umat Islam akan haji wonten Makkah Al-Mukarramah. Nah, salah satu dari rukunipun haji menika adalah sa'i. Nggih, menika lari-lari kecil dari bukit Safa dan Marwah. Nggih. Nah, bukit Safa dan Marwah menika letakipun di samping Masjidil Haram. Lari-lari kecil dari Bukit Safa, dimulai dari Bukit Safa, diakhiri di Bukit Marwah. Nah, syariat menika, meskipun syariat syai menika dalam ibadah haji menika termasuk rukunipun haji. Maka ketika lari-lari kecil menika hendaklah meniru bagaimana Siti Hajar. Siti Hajar ketika napa piyambakipun oleh suaminya nggih menika Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Terus ketika Nabi Ibrahim menika dikarunia seorang anak, nembe istilahipun lucu-lucunya, nembe seneng-senenge sampun dangu mboten dipun karuni anak, kemudian diberi anak, seorang anak yang begitu lucunya nggih menika Nabi Ismail alaihissalam. Kemudian Allah memerintahkan Siti Hajar lan Nabiullah Ismail menika dibawa ke negeri Mekah. Nah, kala itu Nabi Ibrahim menika wonten Kan'an. Kan'an niku samenika daerah Palestina. Nah, ketika Siti Hajar lan Ismail menika dibawa ke negeri Mekah, kala niku Mekah niku dereng kados sak menika. Dulu berupa istilahipun padang pasir ingkang mboten enten kehidupan istilahipun. Air mboten enten wit-witan nggih mboten wonten, entenipun namung padang pasir yang dikelilingi bukit-bukit. Terus mboten enten tiyang ingkang hidup di situ. Nah, Allah memerintahkan Siti Hajar lan Ismail menika berdiam diri di situ. Nah, Nabi Ibrahim istilahipun sebagai seorang suami tentunya nggih berat melaksanakan perintah Allah niku wau. Tapi karena itu perintah Allah, nggih Siti Hajar lan Nabiullah Ismail menika dipun beto teng niku wau, teng gurun pasir nggih menika Mekah niku wau. Nah, di situ kemudian dibuatkan napa istilahipun gubuk nggih, dibuatkan gubuk. Kemudian Siti Hajar mboten mangertos karepe Nabi Ibrahim niku kados pundi mboten mangertos. Kemudian setelah
dibuatkan gubuk omah berupa gubuk niku wau, karena itu perintah Allah untuk meninggalkan istrinya dan anaknya. Akhir pun secara sembunyi-sembunyi Nabi Ibrahim niku badhe ninggalke garwanipun lan putrane niku wau. Nah, kemudian Siti Hajar niku mangertos bilih suamine badhe ninggalakan mereka berdua. Kemudian berteriak kepada suaminya menika Nabiullah Ibrahim, "Wahai suamiku, apakah kami berdua akan ditinggalkan di sini?" Nabi Ibrahim mboten ketika napa berjalan niku mboten wonten noleh datang Siti Hajar, langsung melanjutkan perjalanan tetap. Kemudian berteriak lagi Siti Hajar, "Wahai suamiku, apakah kami berdua akan ditinggalkan di sini?" Kemudian Nabiullah Ibrahim tetap tidak menoleh kepada istrinya. Baru teriakan yang ketiga, "Wahai suamiku, apakah ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala?" Kemudian Nabiullah Ibrahim alaihissalam baru menengok kepada istrinya, "Ya, ini adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala." Akhiripun pripun? Siti Hajar akhiripun ngendika, "Kalau ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala, saya ikhlas untuk menjalaninya dan Allah pasti akan memberi pertolongan kepada kami berdua." Itulah istilahipun tiang gesang menika, menawi istilahipun semuanya disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kita gesang wonten alam dunia niko kita bersandar hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah akan memberi pertolongan kepada kita. Nggih. Maka kita harus napa kemawon ingkang dipun paringaken Allah, nggih. Takdir kados pundi kemawon ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala, menawi kita menika ikhlas, insyaallah Allah badhe paring pitulung. Nggih kados niku Siti Hajar lan Nabiullah Ismail alaihissalam. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, singkat cerita sasampunipun Nabi Ibrahim meninggalkan istrinya dan anaknya, Siti Hajar, kemudian Nabi Ismail kecil niku karena nggih niku kondisi kota Mekah nggih sampeyan zaman riyen dereng jadi kota, wujudipun nggih niku wau berupa padang pasir mboten enten toya. Mereka kehabisan toya, kehabisan bekal, air yang menjadi bekalnya habis. Akhiripun nggih kados ingkang dipun ceritakan bagaimana Siti Hajar lari-lari kecil dari Bukit Sofa kemudian sampai ke Bukit Marwah, mencari bolak-balik yang kemudian sekarang diabadikan menjadi ibadah sa'i dalam yang merupakan salah satu rukun dari ibadah haji niku diniati dengan niatan ingkang tulus, ikhlas, istilahipun berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian muncullah pertolongan Allah nggih berupa sumur air Zam-Zam nggih, sampai sekarang airipun boten telas yang dinikmati seluruh umat manusia, umat Islam sedunia, mengambil airnya tidak habis sampai sekarang. Itulah karena napa didasari dengan keikhlasan, istilahipun itu karena perintah Allah dijalankan dengan penuh keikhlasan. Akhiripun menemukanlah ini rahmatipun Allah Subhanahu wa taala yang berupa air Zam-Zam. Niku istilahipun menjadi pelajaran datang kita sedaya ketika kita menika hidup wonten alam dunia menika, karena niku dengan napa landasan bilih hidup menika adalah menjalankan perintah Allah, segala diniati dengan karena ibadah datang Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah akan memberikan pertolongan datang kita sedaya dari segala apa yang kita hajatkan, dari apa segala merupakan hidup di dalam kehidupan wonten alam dunia menika.
kados dene Siti Hajar niku wau yang kemudian diabadikan Allah menjadi salah satu rukun ibadah haji nggih menika berupa sa'i. Sa'i menika ulama tafsir ngendikaken wonten tafsir Al-Misbah menika dipun ngendikaken sa'i niku artosipun berusaha. Ya, berusaha. Nah, kemudian sofa, bukit sofa niku artine kesucian. Kemudian marwa niku adalah kepuasan hati. Nah, menika menawi dipun istilahipun dipun udari maknanipun berarti ketika orang berusaha untuk mencapai sesuatu niku harus diawali ya. Yang sa'i niku kan diawali dari bukit sofa, kemudian diakhiri di bukit marwa. Berarti diawali dengan niatan niku wau kesucian hati suci bahwa itu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, lillahi taala niku wau. Maka diawali dengan niku wau. Nah, ketika di sedaya menika diawali dengan kesucian niku wau, karena nggih niatan lillahi taala, apapun kita nindakaken napa pendamelan wonten alam dunya menika pados rezeki utawi sanes-sanesipun menawi kita menika dasari dengan kesucian bahwa kita menika adalah niatipun ibadah datang Allah Subhanahu wa taala, maka di akhirnya akan mencapai kepuasan hati niku wau, karena akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat. Kados dipun ibarataken tiang ibadah sa'i niku wau, diawali dari bukit sofa kemudian sampai di bukit marwah. Maka wonten ayat menika dipun ngendikaken innas sofa wal marwata min sya'airillah. Sesungguhnya ibadah dari bukit sofa ke bukit marwah itu adalah bagian dari syiarnya Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ayat lajengipun faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Barang siapa ingkang nindakaken haji wonten Baitullah atau nindakaken umroh, fala junaha alaihi, maka tidak ada dosa baginya ayatawafa bihima, apabila mereka yang melakukan tawaf. Maksudipun fala junaha tidak ada dosa niku maksudipun pripun? Ayat menika niki istilahipun sebab turunipun dulu tiang-tiang jahiliyah ya, tiang-tiang jahiliyah menika menurut beberapa riwayat ingkang dipun riwayataken hadis Bukhari Muslim, bilih di salah satu lembah naminipun Musyallal ya. Lembah Musyallal niku lembah di antara Bukit Sofa lan Bukit Marwah niku tiang-tiang jahiliyah dulu meletakkan naminipun sesembahan naminipun manat. Niku wujudipun berhala naminipun manat. Nah, ketika tiang-tiang jahiliyah riyin mereka melakukan sa'i niku niku sambil menyembah ngapa sesembahan patung berhala ingkang diletakkan di tengah-tengah antara Bukit Sofa dan Bukit Marwah. Maka dengan turunnya ayat ini menjelaskan bilih ketika tiang-tiang napa muslim ragu apakah ini adalah perbuatan syirik, maka Allah mengatakan iku wow fala junaha, maka tidak berdosa bagimu untuk melaksanakan sa'i niku wow. Terus tidak seperti dulu syariatnya tiang-tiang kados ingkang dipun ibadah ingkang dipun tindakaken tiang-tiang jahiliyah. Nah, enten riwayat sanes Asy-Sya'bi niku ngendikaaken bilih dulunya di Bukit Sofa niku enten berhala naminipun Isaf. Kemudian
wonten Bukit Marwah niku Nailah. Jadi ketika mereka melaksanakan syai niku sambil niku wau mengusap berhala-berhala niku wau dari Bukit Sofa ke Bukit Marwah niku wau. Ataupun niku adalah istilahipun penyelewengan dari syariat taipun Nabiullah Ibrahim alaihi salam, kemudian dimurnikan kembali pada zaman pun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dipun ngendikaken fala junaha alaihi, tidak ada dosa bagimu apabila kamu melakukan ayat tawafa, ngendakaken tawaf niku wau. Tetapi tawafipun boten kados tiang-tiang jahiliyah niku wau, menyembah berhala niku wau. Nggih niku wau. Maka ketika nindakaken syai ya, niku harus didasari niku wau kados bagaimana Siti Hajar didasari dengan istilahipun pasrah datang Allah Subhanahu wa taala dengan niat tulus hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku kados bagaimana Siti Hajar. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim, dan barang siapa ingkang nindakaken kesainan fa innallaha syakirun alim, sesungguhnya Allah menika maha syukur. Syakirun alim, dan maha syukur lan maha mengetahui. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah maha syukur niku bukan berarti ke Allah niku bersyukur niku kados tiyang manungsa mboten. Nah Allah niku dimanai bersyukur kados manungsa berarti Allah niku istilahipun membutuhkan yang lain berarti. Tapi bukan itu maknanya. Nggih. Syakirun di sini para ulama tafsir ngendikaken bahwa syakirun menika Allah tidak menyia-nyiakan setiap amal manusia. Terus fa innallaha syakirun alim, sesungguhnya Allah niku boten menyia-nyiakan amal manusia dan Allah Maha mengetahui. Terus kita menika ampun ngantos kita menika istilahipun berkecil hati ketika kita menika beramal, meskipun niku amal niku istilahipun boten istilahipun halal sepele nggih. Maka kita tidak boleh berkecil hati. Maka dipun ngendikaken wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Muslim lan Tirmidzi, dipun ngendikaken la tahtaqiranna minal ma'ruf syai'an wa illam tajid fa'alqa akhaka biwajhin muntalikin. La tahtaqiranna, janganlah kamu meremehkan minal ma'ruf, dari perbuatan ingkang sae. Terus ketika berbuat kebaikan ya, berbuat kebaikan walaupun nikun istilah penamung kecil, kita menikon ampun ngantos meremehkan ya. Wa illam tajid fa'alqa akhaka biwajhin muntalikun, bahkan ketika istilah pun ming sekedar ketemu dengan orang lain sami muslim, mereka tersenyum dengan sama muslim, niku sampun merupakan kebaikan ya. Terus istilah pun hal-hal kecil kebaikan kecil niku ampun kita remehaken. Walaupun niku ibaratipun namung ketemu tiang sanes, kita istilahipun senyum dengan orang lain, senyum ingkang anu nggih, maksudipun senyum bermakna persaudaraan nggih, bukan senyum yang lain-lain. Senyum bermakna persaudaraan niku sudah merupakan ibadah, dan itu sudah merupakan napa dicatat menjadi amal baik bagi kita semuanya. Maka faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, barang siapa yang beramal walaupun sebiji zarah pun walaupun sebiji zarah pun, pasti Allah akan membalas kebaikan-kebaikan niku wau. Maka
Fa innallaha syakirun alim, maka Allah itu maha membalas setiap kebaikan dari manusia, hamba-hamba manusia menika wau. Maka kita kalau ulang malih, kita jangan sampai kita menika meremehkan hal-hal perbuatan amal ingkang kecil-kecil niku wau. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, wonten kula pernah membaca niki kisah, isipun kisah nyata. Seorang anak niku bekerja di Jakarta, nggih. Seorang anak bekerja di Jakarta, dikabari bilih ibu-ipun napa tiba-tiba masuk rumah sakit, masuk IGD karena pingsan dan dalam kondisi kritis. Nah, terus dipun kabari nak ibu-ipun masuk rumah sakit dalam kondisi kritis dan sekarang masuk ke IGD. Akhiripun si anak niku berdoa terus datang Allah Subhanahu wa taala. Doa terus setiap perjalanan piyambakipun akhirnya pun kondur datang rumahipun. Dalam perjalanan niku wau, karena nggih perjalanan jauh harus istirahat di jalan. Nah, ketika masuk rest area, nembe ngisi bensin, kemudian tiba-tiba piyambakipun niku setelah ngisi bensin niku napa ningali enten 5 ekor kucing. 5 ekor kucing dalam kondisi lapar. Dan kayaknya napa indukipun mboten enten. Istilahipun kucing niku nak napa mboten enten induke nggih miyang-miyang terus nggih istilahipun tiang niku wau, si pemuda niku wau istilahipun kasihan dengan si kucing niku wau. Karena dia membawa bekal, akhiripun dikasihkanlah bekalipun datang si kucing niki wau. Dikasih makan 5 ekor kucing niki wau. Nah, sasampunipun merasa bahwa kucing niki wau sampun pun boten napa lapar melih, akhiripun si anak niku melanjutkan perjalanan menuju ke rumah sakit ingkang ibu-ipun ingkang dipun dipun obati nggih wonten rumah sakit niku, langsung masuk ke UGD. Di UGD harapannya dia langsung ketemu ibunya, ternyata sampai di IGD dia langsung masuk, ibunya tidak ada di IGD. Kaget deh, pikiranipun pun kalut. Isjing wau dikabari bilih ibunipun masuk IGD. Setelah sampai di IGD kok mboten enten ibunipun. Pikiranipun pun bayang terpundi-pundi. Jangan-jangan pun wonten niku. Akhiripun piyambakipun karena penasaran akhir tangket kalih napa perawatipun. Di mana ibu saya yang katanya tadi pagi saya dikabari masuk IGD. Akhiripun si napa perawat niku wau cerita bilih ibu-ibu sampun dipun pindah datang Bangsal. Lajeng si anak niku langsung seneng nggih. Ya Allah, alhamdulillah ibu saya ternyata sudah di Bangsal, ateges bilih ibunipun sampun baik kembali. Akhiripun langsung nututi teng Bangsal ruang perawatan. Sampai di ruang perawatan niku tanglet ketemu ibu pun dipun tangleti. Bu, tadi pagi saya ditelepon katanya ibu masuk ke IGD, lah kok sekarang sudah sembuh, sudah bisa berkomunikasi. Katanya tadi sempat kritis. Lajeng ibu cerita, ya nak, saya tadi pagi itu pingsan kemudian kritis masuk ke IGD. Nah, ketika saya pingsan itu, saya merasa saya ini tidur. Di dalam tidur saya itu saya mimpi ada 5 ekor kucing
Ya. Ingkang napa istilahnya gugah membangunkan saya dan menuntun saya untuk keluar. Ternyata setelah dituntun si kucing niku wau, dia terbangun dari ateges pingsanipun sampun pun boten pingsan melih, pun boten kritis melih. Akhirnya si anak niku wau Islam, ya Allah, ternyata saya dalam perjalanan saya mengasih 5 ekor kucing saya kasih makan, ternyata balasanipun ibu saya menjadi sembuh gara-gara niku wau. Niku istilahnya kan sepele, kebaikan ingkang sepele, ternyata balasan dari Allah Subhanahu wa taala luar biasa niku wau. Ibu pun diberi kesembuhan gara-gara si anak memberi makan 5 ekor kucing niku wau. Itu kan luar biasa. Maka ketika pun Rasul, la tahtaqiranna minal ma'ruf syai'an. Janganlah kita ini istilahnya meremehkan kebaikan walaupun istilahnya pun sedikit. Ya. Kebaikan itu namung istilahnya pun namung kecil. Mungkin karena sebab ibadah ingkang kecil niku wau, kebaikan ingkang kecil niku wau menjadi asbab yang masuk surga kan mboten mangertosi. Kan banyak cerita bagaimana Imam Al-Ghazali niku masuk surga gara-gara namung sepele. Ada lalat ingkang istilahipun napa nemplek wonten tempatipun asbak ingkang damel nulis niku wau. Melihat kayaknya lalat niku kelaparan, dia biarkan si lalat niku meminum tinta dari sabak niku. Dia biarkan sampai si lalat niku puas, baru kemudian Imam Ghazali melanjutkan nulis bukunya niku. Gara-gara niku dia kasihan kepada seekor lalat niku, menjadi sebab Imam Al-Ghazali dimasukkan surganipun Allah Subhanahu wa taala. Niku kan sepele istilahnya, memberi makan kepada seekor lalat. Kemudian enten melih cerita bagaimana seorang istilahnya pun perempuan yang tiap hari berdosa, bergelumut dosa, istilahnya pun perempuan tunasusila, gara-gara memberi minum seekor anjing menjadi sebab dimasukkan surganipun Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tidak boleh meremehkan setiap kebaikan walaupun niku namung kecil sifatipun. Mungkin karena kecil niku karena didasari dengan keikhlasan hati, karena Allah Subhanahu wa taala, maka menjadi sebab yang niku dimasukkan surganipun Allah Subhanahu wa taala. Karena fa innallaha syakirun alim. Sesungguhnya Allah niku maha tidak pernah menyia-nyiakan setiap amal kebaikan dari setiap manusia niku wau. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, kula lajengaken ayat lajengipun surah Al-Baqarah ayat 159 dugi 162. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu 'alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika 'alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu 'anhumul 'adab wa la hum yunzarun. Nggih. Sasampunipun Allah ngendikaken tentang
ibadah syai, bagaimana Safa dan Marwah itu adalah bagian dari syiarnya Allah Subhanahu wa taala yang merupakan ibadah ketaatan datang Allah Subhanahu wa taala. Maka wonten ayat lajengipun menika menjelaskan tentang bagaimana tiang-tiang kafir. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna, sesungguhnya orang-orang yang menutup-nutupi ma anzalna, menyembunyikan kebenaran ma anzalna, apa yang telah kami turunkan, yang diturunkan oleh Allah nggih menika minal bayyinati, apa yang menjadi bukti, wal huda, dan menjadi petunjuk, mim ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, sesudah apa yang telah kami jelaskan kepada manusia di dalam kitab suci. Nggih menika Al-Qur'an, Taurat, Injil dan sanes-sanesipun. Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Maka tiang-tiang ingkang istilahipun menyembunyikan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala niku akan dilaknati oleh Allah, wa yal'anuhumul la'inun, dan akan dilaknati seluruh makhluk nggih di muka bumi niki wau. Niki menjelaskan tiang-tiang pemuka-pemuka tiang Bani Israel. Mereka menyembunyikan kebenaran-kebenaran apa yang dijelaskan dalam kitab Taurat tentang hadirnya seorang Nabiullah akhir zaman nggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka menyembunyikan itu dari umatnya. Mereka tidak mengakui penjelasan tentang bagaimana akan hadirnya seorang nabi akhir zaman. Nggih menika Nabi Muhammad. Mereka iman sebagian dari kitab Taurat tetapi mengingkari dari sebagian kitab Taurat. Jadi mereka menyembunyikan apa yang menjadi kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Maka tiang-tiang ingkang mangkaten niku wau ulaika yal'anuhumullah, mereka akan dilaknati kalih Allah Subhanahu wa taala. Wa yal'anuhumul la'inun, dan mereka akan dilaknati seluruh makhluk di alam bumi menika. Terus niki bisa bermakna bilih tiang-tiang ingkang menyembunyikan, maksudipun ketika seseorang niku tahu tentang kebenaran dari Allah, tiang muslim niku wajib beramar ma'ruf nahi mungkar, mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran. Nah, ketika tiang menika menyembunyikan kebenaran dari Allah, maka tiang menika badhe dipun laknati kalih Allah dan dilaknati oleh seluruh umat, seluruh makhluk di alam dunia menika wau. Wonten hadis dipun ngendikaken Abu Daud At-Tirmidzi, man suila an ilmin faqatamahu uljima yaumil qiyamah bil jamin min narin. Barang siapa ditanya suatu ilmu, ketika tiang menika mengerti tentang ilmu kemudian dia ditanya lalu dia menyembunyikan ilmunya niku wau, boten napa maringi pitutuh, niscaya kelak di hari kiamat dia akan sumpal mulutnya dengan api neraka. Ini balasan tiang-tiang ingkang menyembunyikan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap muslim niku wajib niku beramar ma'ruf nahi mungkar, menyampaikan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat lajengipun ilal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika tubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Kecuali tiang-tiang ingkang tobat wa aslahu, dan memperbaiki tindakanipun, wa bayyanu, dan menjelaskan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala,
faulaika atubu alaihim, maka Allah badhe menerima tobat mereka semua. Wa ana tawwabur rahim, sesungguhnya Allah niku maha penerima tobat dan maha penyayang. Terus Allah niku maha penerima tobat dari setiap hamba-hamba Allah ingkang berbuat dosa. Terus ampunan Allah niku seluas langit dan bumi. Inna rahmati taglibu ghadabi, sesungguhnya rahmatnya Allah itu mengalahkan murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Maka tiang-tiang ingkang purun bertobat datang Allah Subhanahu wa taala, meskipun dosanipun sebanyak apapun, itu pasti kalau bertobat dengan tobatan yang benar-benar tobat, insyaallah Allah badhe maringi napa pangapunten dhateng tiang-tiang kang berbuat dosa niku wae. Abu Musa al-Asy'ari ngendikaken wonten setunggalipun hadis, innallaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'al lail hatta tatlu'a syamsa min maghribiha. Sesungguhnya Allah yabsutur yadahu, Allah niku membentangkan tangannya bilaili, di waktu malam. Allah membentangkan tanganipun di waktu malam untuk apa? Liyatuba musii'an nahari, untuk menerima taubat dari orang-orang yang berbuat dosa di waktu siangnya. Wa yabsutu yadahu bin nahari, dan membentangkan tanganipun Allah di waktu siang untuk liyatuba, untuk menerima taubat dari orang yang berbuat dosa di waktu malam. Hatta tatlu'a syamsa min maghribiha, sampai nanti matahari niku terbit dari barat, ateges sampai nanti kiamat. Allah sebelum kiamat terjadi, Allah niku tetap menerima taubat dari setiap hamba-hamba yang berbuat dosa. Dan terus Allah niku maha penerima taubat. Wa ana tawwabur rahim, sesungguhnya Allah menika maha penerima taubat dan maha penyayang. Itulah ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka tiang diwastani tiang sae niku bukan tiang ingkang tidak pernah berbuat dosa, tetapi tiang ingkang dikatakan sae itu adalah tiang ketika berbuat dosa segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ampunan Allah itu seluas langit dan bumi. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, lajeng di ayat lajengipun 161, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufarun ulaika alaihim laknatullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Dan sesungguhnya orang-orang yang kafir, wa matu wa hum kufar, dan mereka mati dalam keadaan kafir, ulaika alaihim laknatullah, mereka akan dilaknati oleh Allah Subhanahu wa taala, wal malaikati, dan para malaikat melaknati tiang-tiang ingkang kafir, wan nasi, dan seluruh manusia seluruhnya, ajmain, seluruhnya. Dan tiang-tiang ingkang kafir iku wau, tiang-tiang kafir yang menyembunyikan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala, ingkang nutup-nutupi kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala, mereka akan khalidina fiha, mereka akan kekal dalam azabipun Allah Subhanahu wa taala, maksudipun kekal wonten nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. La yukhaffafu, mereka tidak akan mendapat keringanan, anhum, bagi mereka azab, mereka akan mendapatkan azab, tidak pernah mendapat keringanan dari azabipun Allah Subhanahu wa taala. Walahum yungdurun, dan tidak akan ada istilahipun ditangguhkan
adabipun kowe diadab kok enggak ada wonten neraka. Kalau sudah masuk neraka ya terus akan diazab, disiksa terus sampai selama-lamanya, khalidina fiyya, selama-lamanya, tidak ada batasipun. Terus tiang dimasukkan, tiang-tiang kafir yang dipun masukkan ke dalam neraka nipun Allah Subhanahu wa taala menika badhe kekal selama-lamanya, mereka diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak akan pernah berhenti. Boten enten penangguhan nggih, boten kados istilahipun hukuman wonten alam donya, boten kados istilahipun napa di alam dunia ketika di penjara kemudian ada penangguhan, ada keringanan dan sebagainya. Nah wonten alam wonten neraka nipun Allah Subhanahu wa taala tidak ada keringanan apapun. Nah enten alam dunya wonten napa masuk penjara masih ada keringanan, masih ada remisi dan lain sebagainya, potongan hukuman. Nah wonten alam dunya enten potongan hukuman, tetapi di nerakanya Allah Subhanahu wa taala tiang dimasukkan ke dalam neraka nipun Allah Subhanahu wa taala yang ada adalah penyesalan yang tiada hentinya. Mereka akan kekal di dalamnya, khalidina fiyya, mereka akan kekal di dalam neraka nipun Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengendikakan wonten lajengipun di surah 163, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa ilahukum ilahu wahid, dan Tuhanmu adalah Tuhan ingkang Maha Esa. Terus boten enten la ilaha illa huwa, dan tidak ada sesembahan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tuhan ingkang kados pundi? Tuhan ingkang huwar rahmanur rahim, Tuhan ingkang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Nikilah Tuhan kita sedaya nggih menika Allah Subhanahu wa taala ingkang penuh pemurah dan lagi Maha Penyayang. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah, dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, Asma binti Yazid ngendikaken bilih Rasulullah ngendika ismullahi a'dzam bihataini ayatain, bilih asma Allah, nama-nama Allah yang maha agung niku wonten ditempatkan di dua ayat. Ingkang pertama di Al-Baqarah ayat 163 ingkang kula waos ngajeng niku wau, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Nah niki termasuk ismul a'dzam utawi nama Allah yang agung. Nggih menika bilih Allah niku Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Terus di dalam Asmaul Husna niku menurut para ulama ngendikaken nama-nama Allah yang istilahipun utama yang agung dari Allah Subhanahu wa taala adalah Ar-Rahman Ar-Rahim niku wau, Maha Pemurah dan lagi Maha Penyayang. Lajeng ismu a'dzam utawi nama agung oleh Allah yang terdapat di dalam surah Ali Imran ayat 1 sampai 2 dipun ngendikaken alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nah, bilih Allah tidak ada sesembahan kecuali Allah Subhanahu wa taala, Allah ingkang maha hayyun, maha hidup, maha hayat hidup, al-qayyumu, dan maha mengurusi seluruh umat manusia. Dan Allah tidak akan pernah lelah mengurusi segala urusan menungso niku wau. Nikulah
Allah ingkang kita sembah ingkang zat ingkang berkuasa atas seluruh alam, boten enten sesembahan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam ayat menika kita dipun engetaken bilih boten enten sesembahan bilih kecuali adalah Allah Subhanahu wa taala. Boten enten zat ingkang menyamai Allah Subhanahu wa taala. Yang wajib disembah hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang Maha Rahman lan Maha Rahim. Allah ingkang Mahal Hayyul wal Qayyum. Niku adalah zat Allah Subhanahu asma Allah ingkang agung ingkang dipun tertera wonten surah Al-Baqarah ayat 163 lan wonten surah Ali Imran ayat 100 ayat 1 dugi kali. Jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kados menika ingkang saged kula aturaken ayat salajengipun menika kadospun tasih panjang menawi kula aturaken mangke terlalu bendangun. Kados niki ingkang saged kula aturaken ingkang sekedhik menika mugi wonten manfaatipun lan menawi wonten kelapatipun kula nyuwun pangapunten, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan kita untuk selalu taat fi taatillah. Kita dipun paringi umur ingkang barokah, umur ingkang selalu istiqomah di jalanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Makaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.